Kita anulah kapa kitab yaitu Durrun Nafis. Kata Syekh Sahami qaddasallahu sirrahu, sabiba dahulu napa sabiba. Sirrahu sabibahu lah. Didahulukan iktibar ini karena terlebih sukar. Napa? Dari napa jika tak menampakkan dia kepada segala akal orang-orang yang awam. Kanapa jar sidin anu tu diitibarakan malalui jalan ini? Karena urang awam ngalih banar mamahamnya. Dan jika engkau kahandaki, maka engkau katakan dia, ya ayat haqqullah, napa ayat haknya Allah Ta'ala. Hah? Artinya rupanya yang zahir ia pada cermin tadi. Makhluk dengan itibar keadaan hak Ta'ala itu ayat napa? Wiqayah akan membawa yaitu. Mun ikam handak malihati Allah Ta'ala itu batajalli lawan kita, lihati cermin. Bujurkah cermin kita atau kadakah? Nah, gitu. Bilanya bujur kita, berarti Allah, kita dita'alluki oleh Allah Ta'ala tadi. Jadi melihat di cermin tu siapa? Adalah kita. Pada hakikatnya Allah. Nah, nyaman kalau memahamnya lah. Itibarnya tu lah. Syuhudul wahdah fil kasrah. Sesudahnya nih. Bulik ya, kada apa lagi. Syuhudul kasrah fil wahdah. Artinya pandang yang banyak di dalam yang satu. Kita ni banyak kalo nah. Nah, bakacungkungan kaya ini nah. Banyak kalo, tapi hakikatnya semuanya Allah. Nyaman banar sudah. Syuhudul kasrah ilal wahdah. Panjang pandang nang satu kepada nang banyak. Kita ni sekong aja nang kita pandang, tapi sama semua, keluarnya banar lain-lain ya kalo. Nah, ada si A, ada si B, ada si C, ada si C apa? A, B, C, D lah. Ya kalo, Beb. Kan ada si, macam-macam aja jadinya. Karena inya sudah lain, baju kita nih kada nang samanya nah, tuh lihat ada nang sama, kada ada nang samanya. Tapi satu pandangan Allah Ta'ala nang maulah. Bibir kada nang samanya jua. Cuma syuhudul kasrah ilal wahdah, memandang nang banyak kepada yang satu. Kan. Tapi jadi he berataan ya lah. Iwak di lautan tuh. Seberataan sama iwak gitu, sama bekunyung jua inya. Ada lah, Mit, iwak tuh kada bekunyung. Bekunyung aja kalo. Kalo terabang bisa jua lah. Cuma setumat aja jua ya kalo. Hah? Sama jua, iwak tuh sama kah lawan kita kada kah? Sama. Ya kada? Nang inya membuka-buka kaitu nah. Nang laju banar tu ya situ jua memandang nang satu kepada nang Allah sebarataan pada hakikatnya nang menjalan-jadikan. Jadi mun urang di laut tu nyaman banar musyahadahnya. Tapi hati-hati kalau berita dikacak jin kena musyahadah nah di pinggir kapal nah, uma raminya. Sup gitu ditariknya jin, apa kabar? Ya lo, hati-hati. Nah, ya lah. Jadi, kenapa jadi orang tu disuruh diadakan iktibar, ibarat-ibarat seperti kita disuruh berceramin itu mengiktibarkan kita, meyakinkan bahwa nang di dalam caramin tu kita jua. Tapi pang siapa nang dalam caramin tu kita? Ya Allah jua nang maandak di situ ya Allah. Kada lain kada bukan, sama kita. Syuhudul wahdah ilal kasrah. Dan jika engkau kehendaki, maka engkau katakan dia ayat hak Allah Ta'ala pun jua iya dan makhluk pun iya jua dengan iktibar zahir tiap-tiap satu daripada keduanya di dalam cermin tadi, yang lain serta ketiadaan. Napa tamyiz? Jar kita tiada kabar, tamyiz tu membedakan. Membedakan tamyiz napa? Membedakan di caramin, dua caramin tadi. Di caramin sini yang satu, caramin sini, tapi sama. Ya kalo? Nah, kita bacaramin dari sini nah. Tiga, empat. Kati awak saurang ha, ya kalo? Nah, itu menandakan artinya. Artinya, nah, yalah, sebuting aja ya lah. Tapi semuaan ini adalah kita berataan, ya lah. Gambar kita dalam caramin berataan tuh. Andainya ini kadada pang, kadada jua di dalam cara. Nah, itu Allah sudah. Kayak itu main tibarakan Allah tuh nah. Jangan sampai kita, oh itu aku, jangan. Hakikatnya adalah Allah. Artinya kalau orang sudah ke sini, syuhudul kasrah ilal wahdah, memandang yang satu kepada yang banyak, itu pang sudah. Hakikatnya adalah Allah. Han, nyamannya lih. Ada kita bila bacaramin kita jua ya kalo. Padahal kita melihat hakikatnya itu Allah tadi. Sabit ia di dalam ilmu hak Allah, itu nyata ja kita di dalam ilmunya Allah yang tiada mengubahkan dia oleh cenderung pada segala wajah lain. Itu pasti sudah, kada kawa pang diganti-gantiakan. Kalau rupaku kena lain di dalam cermin, kada bisa. Tai lalatnya gin kelihatan, oh, caramin sekalinya aku jua, ya lah. Nah, kayak itu. Itu siapa itu? Itu hakikatnya adalah Allah. Inya bepandir, bepandir jua dalam cermin, ya lah. Nah, nyamannya menandui Allah Ta'ala lah, nyaman ya lah. Pinandu kah kada kan saurang, pinandu kah kada Allah, itu sudah cermin itu menandakan itu Allah tadi. Kita istilahnya bercermin, ya lah. Coba di cermin kita kayak ini, kayak ini jua, ya lah. Kurihing, kurihing jua. Nah, inya kayak itu jua, sama. Nah, aja batis sebelah. Ah, sama itu. Siapa itu? Hakikatnya adalah Allah. Jadi kalau kita di dunia kada ingat, kada pinandu lawan Allah, maka kita jangan diharap di akhirat kena berdapat lawan Allah. Kan sedih banar ini. Sedih banar. Karena bahwasanya segala iktibar itu hanya sabit, jar kita tetap ia di dalam ilmu Allah Ta'ala. Ilmu Allah Ta'ala tu Allah, nang memberitahu Allah, nang inya melihat tu Allah jua. Kan? Nang begaya nang kaya warik ti, iya Allah jua, ya lah. Hakikatnya cuma gaya-gayanya aja. Yang tiada mengubahkan akan dia oleh cenderung pada segala wajah itu. Ada di lain lagi. Dan jika engkau kehendaki, maka engkau katakan dia itu bukan ia hak Allah Ta'ala pada tiap-tiap wajah, dan bukan ia makhluk pada tiap-tiap wajah. Dengan iktibar beda antara dua cermin itu pada satu wajah. Dan yaitu wajah yang menapa, membedakan ilmu itu daripada zatnya Allah. Jangan dipadahakan bahwa di cermin itu adalah Allah, jangan. Jangan dipadahakan nang di dalam cermin itu zatnya Allah, tasalah kena. Ampun kita jua, tapi min hakikatihi itu daripada Allah. Ingatakan tu, janganlah. Jadi kita bajalan, ibaratnya kita bajalan, siapa yang kita datangi? Adalah Allah hakikatnya. Kalau di dalam kebaikan tu kada lain, kada Allah semuaan nang bermaujud tadi. Sampai situ aja gin dulu, habis dulu lah. Hanya kita sedikit ini saja. Dan adalah perbuatan mengubah setengah daripada perkataan Habib Ali radhiyallahu, sesungguhnya ilmu amal itu tergantung pada niatnya. Apa niatnya amal tu? Buhan ikam ke sini mendatangi Rasulullah. Nah, ya lah, jika engkau bangun tidur di pagi hari, ucapkanlah, "Aku hari ini berniat untuk berzikir kepada Allah, membaca kitabullah, bersedekah, mengunjungi saudaraku di jalan Allah, berbuat baik kepadaku, keluargaku, menuntut ilmu, dan lainnya." Nah, tetapkanlah niat sebaik mungkin. Jikalau ada Allah memberi kamu taufik, kamu akan mengamalkan, dan jikalau tidak, maka kamu telah meniatkannya. Nah, jadi perlu jua niat tu kita. Babangun, wah, malam isuk, malam Kamis. Nah, baniat sudah ya lah. Nah, aku handak mengunjungi Rasulullah, aku handak kenapa bertamu dengan Rasulullah. Di mana? Di malam Kamis seumpamanya. Karena beniat nang kaya itu nah, niat aku baingat Allah, bangun guring tuh, dan maingat Rasulullah ya lah. Manusia di zaman ini hendaknya menjaga cahaya imannya, karena pergaulan dengan orang-orang yang diliputi kegelapan hanya akan menularkan kegelapan jua. Wahini banyak oleh, banyak kegelapan. Nah, alangkah seringnya hati bernapa, berbulak-bulik jikalau kau berusaha wudu di dalam sholat. Napa di dalam sembahyang aja ini kadang-kadang kita taingat dunia. Zikir atau pembacaan Quran, maka hatimu mengajakmu berkelana menuju ke tempat lain. Di zaman ini tidak ada seorang pun yang mencari dokter bagi penyakit hati. Ngalih wahini mencari dokter nang spesialis, yaitu mengobati hati. Ke mana obatnya? Wadah guru-guru aja lagi. Jika ada orang yang sakit kepala, ia akan segera berkata, "Ambilkan obat sakit kepala." Jikalau ada yang sakit gigi, ia akan berkata, "Ambilkan obat sakit gigi." Namun jika terkena penyakit hati, tidak ada yang berusaha mencari dokternya. Yalah, orang berakal di zaman ini kebingungan jikalau berkumpul dengan penghuni zaman, ia kehilangan akalnya. Namun jika menjauhkan diri daripada mereka akan kesepian. Nah, sampai sini aja dulu. Jadi zaman sekarang ini napa, orang jarang mencari obat masalah hati. Hingga yang dicarinya masalah sakit gigi, obat sakit gigi, sakit kepala, sakit kepala. Obat stresnya jarang orang mencari obat stres ya lah. Hati kalau dah. Nah, coba obati hati. Insya Allah dapat ada haja obatnya. Apa nang kadada di dunia nih? Ada semuaan. Nang kadada napa yo? Apa nang kadada yo? Hah? Napa nang kadada di dunia nih? Ngalih disambat. Al-Fatihah. Nah, mudah-mudahan kita diampuni dosa-dosa kita, dosa bapa kita, dosa jiran-jiran kita, dosa muslimin muslimat, kakak kita, nenek kita, julak kita, dan orang-orang nang bersama kita, semua keluarga itu diampuni oleh Allah. Mudahan diberikan rezeki yang halal, mudahan diberikan hal yang apa, rezeki yang banyak nang halal, nang supaya kawa untuk beribadah kepada Allah dan kepada Rasul, dan mudah-mudahan kita berikan mahabbah dengan kena berkah kita, yaitu membaca maulid Nabi. Mudah-mudahan kita diselamatkan dunia dan akhirat, mati husnul khotimah, husnul khotimah, sugih hati dunia dan akhirat dengan berkahnya Rasulullah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'fu anna ya karim, wa'fu anna ya rahim, birahmatika ya rahim, bibarakati Rasulullah. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.